of Jesus Christ. Στο παντοδύναμο όνομα του Hey! Ιησού. Hey! Who are you? Ποιος είσαι? Demon. Το δαιμόνιο. What have you done to him? Τι του έχεις κάνει? Exaltum, exaltum. Possessed him, possessed him. What have you done to him? Τι του έχεις κάνει? Mit csináltál vele? Szétszettem, szétszettem. Set him apart. Took him apart. Demon, Τον διέλυσα. demon, demon, demon. What are the things you have destroyed in his life? Τι έχεις καταστρέψει στη ζωή του? Mit romboltál szét az életében? Mindent, agyát, agyát, Everything. agyát, His agyát. Τα πάντα. his brain, Ideg, ideg. his nerves, Az agyát, az agyát, az brain. agyát. his nerves. Βλέπετε έναν άνθρωπο, ήρθε από τη χώρα του και ελευθερώνεται από το δαιμόνιο που τον βασανίζει. Ένας άνθρωπος που πριν την προσευχή στεκόταν εδώ φυσιολογικά, σαν να μην τρέχει τίποτα. Στεκόταν εδώ στη σειρά του και είχε και τα χέρια σηκωμένα, προσευχόταν. Αμήν, αμήν. Συμφωνούσε με όλα όσα λέγαμε, αλλά όταν ήρθε η ώρα για την προσευχή και τον άγγιξε το χρήσμα του Θεού, κοιτάξτε αμέσως αυτό που ήταν μέσα, εκτέθηκε. Πες, εκτίθεται. Αυτό έγινε, εκτέθηκε το σκοτάδι. Now, you demon, how did you enter inside his body? Hogyan mentél bele a testébe? Εσύ δαιμόνιο πώς μπήκες μέσα του? Írás, írás, automatikus írás. Through writing, through automatic writing. Από το γράψιμο. Writing, automatic writing. Through writing. Automatic writing. Είναι ένας τρόπος μανδύας αυτός. Και έτσι μπήκε το δαιμόνιο μέσα του. Now, you demon, your time has expired, you Τώρα are going. Jézus Krisztus nevében elhagyod ezt a testet. Στο όνομα του The Χριστού. mighty name of φεύγεις Jesus. από αυτό το Come σώμα. out! Στο Out! όνομα του Χριστού έξω. Out! Out! Out in the name of Jesus Christ. Come out! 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 Cave! Come out! Mighty name of Jesus. Το παντοδύναμο Cave! Come out! Out! Come out! Βγες έξω. Out! Out! Έξω. Out of him in the name of Jesus. Έξω από αυτό. Come Στο όνομα out! του Ιησού. Come out! Out of this body! This is not your temple. Come Έξω από το σώμα out! του. Δεν είναι ο ναός Come σου. out! Come out! Βγες έξω. Cave! Hey! Hey! Out of him! Out! Come out! Έξω από αυτό. Out! Come out! Come out! Είδατε πόσα πνεύματα μπήκαν μέσα του. Αυτός ο άνθρωπος ασχολήθηκε με μαγείες. Πήγε σε medium να μάθει πώς να κάνει κι αυτός medium. Να μάθει πώς να γίνει medium. Πώς να βοηθάει τους ανθρώπους. Με αυτόν τον τρόπο κρύβονται τα medium. Είναι πράκτορες του σκότους. Όσοι από εσάς έχετε ασχοληθεί με τέτοια, χρειάζεστε απελευθέρωση. Ένας φυσιολογικός άνθρωπος που κυκλοφορούσε ανάμεσά μας και μέσα του είχε λεγεώνες δαιμονίων. Έχουν μπει χιλιάδες μέσα του, χιλιάδες. Δεν είναι ένα και δύο. Αν αναρωτιέστε γιατί αργεί τόσο πολύ, άλλες φορές τους λέει έξω και πέφτει κάτω και τελειώνει. Αυτός γιατί αργεί? Γιατί έχει χιλιάδες. Για να βγουν τα χιλιάδες δαιμόνια, πρέπει να τους δώσουμε χρόνο. In the mighty name of Jesus Christ. Out of him in the name of Jesus. Jézus hatalmas nevében Every kiverélve, unclean spirit, I command you out of this body. parancsolom neked, hogy gyere ki a testéből. Κάθε Out! πνεύμα να φύγει Out! έξω. στο όνομα του Χριστού. Kifelé! Out! Kifelé! Έξω. Βλέπετε, βγάζει τα δαχτυλίδια του. Το βλέπετε? Βλέπετε τι κάνει?
Βλέπετε να φοράει δαχτυλίδια. Και όμως φοράει. Πες και όμως φοράει. Είναι αόρατα δαχτυλίδια, τα οποία του δίνουν δυνάμεις. Εδώ είμαστε στο εργαστήριο του Θεού. Αμήν. Έχουμε μπει στο εργαστήριο. Κάναμε τη θεωρία, τώρα είναι ώρα για πράξη. Αμήν. Δεν μπορούν να έχουν ησυχία μέσα του. Έχουν αρπάξει φωτιά. Η φωτιά του Αγίου Πνεύματος κατακαίνε κάθε εκατοστό και χιλιοστό του σώματός του, του πνεύματός του και της ψυχής του. Out in the name of Jesus Christ. Kifelé, Out! Jézus Krisztus nevében. Out! Kifelé, Έξω. kifelé. Φεύγοντας παίρνουν και τις δυνάμεις τους. Για να δείτε ότι όντως υπάρχουν δυνάμεις και στο άλλο βασίλειο. Όντως υπάρχουν. Όσοι από εσάς νομίζετε, ο Σατανάς είναι αδύναμος, ο Σατανάς έχει νικηθεί. Όντως έχει νικηθεί. Αλλά μην ξεχνάτε, έχει και αυτός δυνάμεις του σκότους. Και αν δεν είσαι πραγματικό παιδί του Θεού, αν δεν είσαι καλυμμένος με το αίμα του Ιησού Χριστού, τότε όποιος μπλέκεται με τα πίτουρα τον τρώνε οι κότες. Πού έχετε ακούσει παιδιά του Θεού να τρέχουν στα medium, να λάβουν αποκάλυψη για το μέλλον τους? Πού το έχετε ακούσει αυτό? Και όμως γίνεται. Να τρέχουν στην καφετζού, να τρέχουν στη χατορίχτρα, να τρέχουν σε αυτές που διαβάζουν την παλάμη. Έλα μωρέ, εντάξει, για πλάκα, ας δούμε τι θα γίνει στο μέλλον μου. Και πάτε, παιδιά του Θεού, πάτε να σας διαβάσουν τη μοίρα. Να σας πούν τι θα γίνει στο μέλλον. Με αυτόν τον τρόπο γίνεται μοίηση. Πες μοίηση. Initiation. Και μπαίνουν μέσα στα παιδιά του Θεού, δαιμόνια, και μετά χρειάζονται απελευθέρωση. Αυτός ο άνθρωπος πήγε στο medium να μάθει πώς να κάνει αυτόματη γραφή. Που κάθεσαι κάτω και σου αρχίζει και γράφει. Γράφει και σου λέει όλα ό,τι σου συμβούν, ό,τι θα σου γίνει στο μέλλον, σου τα λέει όλα, χαρτί και καλαμάρι. Αλλά με την επίκληση σατανικού πνεύματος. Που μπορεί εσύ να είσαι παιδί του Θεού, μπορεί να έχεις ένα λαμπρό μέλλον και επειδή πήγες στο medium και εκείνη την ώρα αμαρτάνεις ενώπιον του Θεού, γιατί ο λόγος του Θεού λέει δεν θα πάτε στα medium, δεν θα πάτε σε πνευματιστές, να σας διαβάζουν τη μοίρα και να σας λένε τι θα γίνει στο μέλλον, γιατί λέει είναι μαντεία, είναι ιδεολολατρία, είναι μαγεία. Και με αυτόν τον τρόπο ο Σατανάς έρχεται και κάθεται μέσα στα παιδιά του Θεού. Και μετά έρχονται την Κυριακή και λένε είμαστε, αλληλούια, αλληλούια, είμαστε χριστιανοί εμείς. Μπορεί να είσαι χριστιανός, αλλά ίσως λόγω άγνοιας, λόγω δεν τα ήξερες καλά τα γράμματα, πήγες και μπλέχτηκες με τέτοια. Χρειάζεσαι απελευθέρωση. Πες, χρειάζομαι απελευθέρωση. Έτσι την πάτησε και αυτός ο άνθρωπος. The mighty name of Jesus. Jézus hatalmas nevében. Στο παντοδύναμο όνομα του Ιησού Χριστού. Φανταστείτε για να κάνει ο ίδιος του αυτή τη δουλειά, τι κουβαλούσε πάνω του. 4.500 έχουν ήδη φύγει. Out in the name of Jesus Christ. Kifelé, Jézus Krisztus nevében. Έξω στο παντοδύναμο όνομα του Ιησού Χριστού.
Ξέρετε γιατί έρχεται από πίσω μου? Γιατί είναι δεμένος με αλυσίδα. Όπου θέλω τον πάω. The mighty name of Jesus Christ. Jézus Krisztus hatalmas nevében. Στο παντοδύναμο όνομα του Ιησού Χριστού. The mighty name of Jesus. Jézus hatalmas nevében. Στο παντοδύναμο όνομα του Ιησού Χριστού. Για να δείτε ότι ο άνθρωπος του Θεού δεν είναι ένας τίτλος και δεν είναι κάτι που πας σε ένα θεολογικό σχολείο και γίνεσαι άνθρωπος του Θεού. Γίνεσαι επιμένας, γίνεσαι απόστολος, γίνεσαι διδάσκαλος. Ο άνθρωπος του Θεού πρέπει να έχει σχέση με τον ουράνιο Πατέρα. Δεν μπορείς να πεις ποιος είναι άνθρωπος του Θεού από το πλήθος που έχει στην εκκλησία του. Πολλοί από εμάς ξεγελιόμαστε από αυτό. Βλέπουμε κάποιον έχει χιλιάδες κόσμο, λέμε «Α, αυτός είναι μεγάλος άνθρωπος του Θεού». Μεγάλος ποιμένας. Να κάνω μια ερώτηση. Ο Ηλίας ο προφήτης στην Αγία Γραφή, πόσο πλήθος είχε η εκκλησία στο εκκλησίασμά του? Πόσο λαό είχε? Δεν σας άκουσα? Δεν άκουσα? Δεν είχε καν εκκλησία. Ήτανε στα βουνά, στην έρημο. Προσευχόταν και νήστευε, έτρωγε ό,τι έβρισκε εκεί πέρα, στα βουνά, αλλά ήτανε προφήτης του Κυρίου. Οπότε γνωρίζουμε τον άνθρωπο του Θεού από την σχέση που διατηρεί με τον Θεό. Και η σχέση που διατηρεί ένας άνθρωπος του Θεού με τον Θεό φαίνεται από τα έργα του. Το διαβάσαμε και σήμερα. Από τους καρπούς τους, λέει, θα τους αναγνωρίζετε. Τι λέει η Γραφή? Γι' αυτό τον λόγο, λέει, φανερώθηκε ο Υιός του Θεού. Για να κάνει τι? Για να καταστρέψει τα έργα ποιανού? Του διαβόλου. Αυτή την ώρα καταστρέφουμε τα έργα του διαβόλου. Αυτός ο άνθρωπος που βλέπετε έχει καταστρέψει χιλιάδες κόσμου. Τους έχει μοιήσει μέσα στο σατανικό βασίλειο. Και τώρα ο ίδιος του ελευθερώνεται. Καθώς αυτός ελευθερώνεται, ταυτόχρονα όλοι αυτοί οι χιλιάδες ανθρώπων επίσης ελευθερώνονται. Γιατί από αυτόν ξεκίνησαν. Όλοι αυτοί ήταν συνδεδεμένοι με αυτόν πνευματικά. Καθώς αυτός αποσυνδέεται, αυτόματα αποσυνδέονται και οι υπόλοιποι μετά από αυτόν. Πες, έμαθα κάτι. Out of him. Έξω από αυτόν. In the name of Jesus Christ. Ki belőle, Jézus Krisztus nevében. Ki belőle, Out. Out. kifelé. Όταν τελειώσει, άμα τον ρωτήσεις ότι έκανες όλα αυτά, θα πει όχι, εγώ δεν έκανα τίποτα. Εγώ θα πει, καθόμουν εδώ πέρα στο Common, δεν έκανα τίποτα απολύτως. Mighty name of Jesus Christ. How are you? Πώς είσαι? How are you? I don't speak. Πώς είσαι? Fáradt vagyok. Nem tudom, hogy... You are free in the name of Jesus Christ. Szabad vagy Jézus Krisztus nevében. Είσαι ελεύθερος στο όνομα του Ιησού Χριστού? Now go and sin no more. Menj és ne vétkezz többé. Πήγαινε και στο εξής, μην αμαρτάνεις πια. You are free. Szabad vagy. Είσαι ελεύθερος. Thank you, Jesus. Σε ευχαριστώ, Ιησού. Σε ευχαριστώ, Ιησού.
Az én nevem Kocsány Roland, Magyarországról jöttem, 40 éves vagyok. My name is Roland Kocsany. I am 40 and I came from Hungary. Nem volt könnyű, mert 12 éve gyötör egy megszállottság, és ettől szerettem volna megszabadulni. Hát nagyon nehezen adták be a derekukat a megszállóim, de bízom a szabadulásban. It was not easy because I've been demon possessed for 12 years and it seemed they left me hard. It was not easy, but I trust and I believe of deliverance. Először izgultam, nem tudtam, hogy igazából mi lesz a kimenetele, később már harcot, igazából azt éreztem, tehát hogy ők harcolnak az Isten emberével, és én a végén már gyenge voltam, fáradt voltam, ezeket. First he was nervous and then he felt fight, a battle, a spiritual battle in his body for the whole time, and then at the end he felt tired, exhausted. Also, we heard an evil spirit manifesting inside of you. Hallottunk egy gonosz lelket megnyilvánulni benned. This evil spirit said, I tear him apart. Ez a gonosz lélek azt mondta, hogy szétszedem őt. Everything destroyed. Minden szétrombolva. I've destroyed his nerves, his brain. Hogy tönkretettem az idegrendszerét és az agyát. I got inside of him through automatic writing. És automatikus íráson keresztül kerültem bele. Can you tell us, how do you confirm all this to be true in your life? Tehát hogyan tudod ezt megerősíteni, hogy mindez igaz az életedben? Az, hogy szó szerint igaz, tehát 12 évvel ezelőtt automatikus írással rágondoltam a ceruzámra, mert mondták, hogy létezik ilyesmi. That's true, that's literally true. 12 years ago he focused on his pencil because others said that this is true and this is existing. So he focused on his pencil and moved it. Úgyhogy az egyik rokonom, a nagynéném mondta, hogy létezik ilyesmi. Én kipróbáltam csupán kíváncsiságból, és utána úgymond elszabadult a pokol, mert folyamatosan jöttek az információk, amiket igazából nem is tudtam kezelni. His aunt said him first that this is real, this is an existing thing, and then he first just felt for fun to try it, but then, as he says, hell started in his life because he couldn't control it anymore. Igen, tehát egészen hosszú ideig azt hittem, hogy ez valami égi segítség, nem jöttem rá, hogy démonok, akár verseket, drámákat, szépirodalmi műveket is lediktáltak, de közben sajnos az életem tönkrement, az egészségem is tönkrement. Ebbe kiderült, hogy ezek negatív erők. First he felt that these are from heaven, from God, but then soon he realized that this is from evil because it destroyed his life, his health too. Szó szerint tehát úgy éreztem, hogy az egész testemet megszállta, tehát minden egyes porcikámban benne volt, a gondolataimat uralta, dolgozni nem tudtam, fényeket láttam, egész nap csak aludtam volna, különböző okkult dolgokba is belementem emiatt. That he felt in his whole body, in every piece in his body, he felt this demon, and he couldn't work, he couldn't sleep, he just wanted to sleep all the time because he was so tired, and his health was ruined, and his mind and thinking was ruined. Az írás mellett később, tehát folyamatosan a fejembe is adták a hangokat, és ami nagyon rémisztő dolog volt, hogy éjszakánként úgy éreztem, hogy kiszállok a testemből, ide-oda megy a lelkem, nem tudtam ezt sem kontrollálni, attól féltem, konkrétan halálfélelmem volt minden éjszaka. Had a fear from death every night. When he went to bed, he felt that his spirit gets out of his body. Tehát gyakorlatilag úgy éreztem, tehát idegrendszeri problémáim voltak, mint egy kvázi elmebetegség.
de nem voltak kitöréseim, de annyira összezavarodtak a gondolataim, hogy egyszerűen nem tudtam semmit dönteni, hogy mivel foglalkozzak, hol éljek, melyik gyülekezetbe járjak. Ez a vallás, teljesen összezavartak mindenbe, és éppen ezért semmit nem csináltam hosszú éveken keresztül, mert zavaros volt a gondolatom. So he was so confused in his thoughts, in his nerves, that this led him not to be able to make any decision about his life, what to do as work, where to live, which church to attend, what religion to attend. So this confusion and the losing ability of making decision led of not doing anything. So he didn't do anything in the last 12 years. Sajnos nem voltam keresztény, gyermekkorom óta nem tudtam, hogy mi a jó, mi a nem jó. Az elmúlt évek során éppen ezért nagyon sok okkult dologba is belemásztam, akár elmentem jósnőhöz, voltam reinkarnációs tanfolyamon, buddhizmussal foglalkoztam, sorolhatnám, közel 40 ilyen dologba sajnos belesodortak. As he was not a Christian and he could not decide between the good ways and bad ways, he says that unfortunately he became part of nearly 40 cultic things, such as fortune telling. Ezeket nehéz elmagyarázni, ezek mind szellemi technikák, amik szellemi erőkkel gyakorlatilag kapcsolatba kerülnek. Ellenőrizhetetlen, hogy melyik oldal vagy mi, de mindegyiket elég drágán árusítják, és olyan dolgokat kapunk, ami megtéveszteti az ember, de azt gondolhatja az ember, hogy segítség is. Tehát egy jósnő is nagyon konkrét dolgokat elmondott az életemből, éppen ezért azt gondoltam, hogy ez egy hiteles személyiség, de nem tudtam, hogy mivel jár, meg hogy ilyet nem szabad tenni, meg hogy mi az eredménye. So these are very concrete, very specific things, very expensive techniques, like ways of doing things. And he mentioned, for example, going to a fortune teller who tells specific things about his future, but at this time he didn't know that this is not right in God's eyes and what consequences it will have. But he said expensive and very specific things. Igen, először néhány ismerősömnek írtam. Én végig azt gondoltam, hogy amit diktálnak, az egy fentről jövő segítség, és hogy ezáltal én is esetleg segíthetek nekik, de annyira összevisszaság volt sok esetben, hogy már maguk a barátaim sem adtak ennek hitelt, ezért abba hagytak ezt a másnak való írást. So first he started to write to friends because he believed that this is help from God, this is a help from above, so he wanted to help friends. But in a few days it turned out, and the friends said that so much confusion was in it that they didn't believe to him anymore, so he stopped doing that. Gyakorlatilag az idegrendszeri problémák miatt nem tudtam létezni. Nem tudtam pénzt keresni, nem tudtam elköltözni otthonról, nem voltak baráti kapcsolataim, megszűntek, partnerkapcsolatot nem tudtam létesíteni, egy élő halottá váltam, úgy éreztem, és már gyakran az öngyilkossági gondolat is megfordult a fejembe. He became living dead. He had suicidal thoughts because he couldn't work. He didn't have friends. He didn't have a partner, like life partner. He was not able to move away from his parents because he didn't have his own money. So he says that he just stopped living. Én éreztem testi tüneteket, volt konkrétan egy nagyon érdekes, hogy hangosan recsegett a fejem, kattogott, amit külső emberek is hallottak 2-3 méterről, de az orvosok gyakorlatilag semmi olyan negatív vagy pozitív leletet nem találtak, ami a betegségre utalna. Én tudtam, hogy ettől volt, de nagyon sok orvosnál voltam, nem tudtak a problémámmal mit kezdeni. So he felt many things in his body, but one specifically he mentioned that
sounds came out from his head, and others heard that from 2-3 meters. And he went to the doctor, and the doctors didn't say anything, that he doesn't have any physical problem. Nagyon gyenge voltam, ez a fejkattogás volt még fizikai tünet, a gyengeség, szédülés, fájdalmaim szerencsére nem voltak. He didn't have pain, but he was very, very weak. He felt dizzy, and he had this noise from his head. Gyakorlatilag egy kattogó hang, amit elszörnyűködtek az orvosok, meg más kívülálló is, hogy ilyen létezik, nem tudták. Tehát nem is hallottak egyetlen orvos sem, de lehetett hallani egy apró kattogó hangot kifele 2-3 méterre. Az én fejemben belül pedig iszonyatos érzés volt. It's like cut, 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 cut. This kind of sound from his head, and even the doctors were frightened when they heard that, and from inside he felt terribly. So it's like cut, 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 cut. And now, after the prayer you received, how do you feel? És most az imádság után hogy érzed magad? Most ennyi idő elteltével most egy kicsit könnyebben, és egy kicsit felszabadultabban, mint ahogy ide jöttem. He feels eased and free. And now that you are set free from all these evil spirits that was tormenting your life, can you tell us what is your promise to God Almighty who gave you this deliverance? Most, hogy megszabadultál ezektől a gonosz lelkektől, amik tönkretették az életedet, mit ígérsz Istennek? Azt, hogy igazából szeretnék jó keresztény lenni, szeretném Jézussal a napi kapcsolatot azt erősíteni és megtartani, és ezt az utat választani és szolgálni őt. He wants to be a good Christian. He wants to strengthen the daily relationship with Jesus and maintain it and serve him. Amen. We thank God for this wonderful deliverance, and we want to encourage you to make the Word of God the standard for your life so that this deliverance stay permanent in your life. Hálás az Istennek ezért a szabadulásért, és szeretne téged bátorítani arra, hogy az Isten igéje az legyen az alapja az életednek. Thank you very much. Köszönöm szépen. Thank you, Jesus. Thank you.